Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. August ni 14, Nilini Baibal Thiang relnak. Joshua a ngan pathum a hme pasarih in 11, 13 in 17 tiang. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Nihin ah hin nangmah cu Israel mi vialte mithmuh ah hlorh hram kan thawk lai. Zeicahtiah annih nih Moses sinah ka um bang khan nangmah sinah ka um ve lai ti kha an hngalh nakhnga. Cun biakamnak kuang a putu tlangbawi hna cu Jordan tikam nan phak tikah Jordan tiva chungah cun nan dir peng lai tiin nawl na pek hna lai, tiah a ti. Cun Joshua nih Israel mi hna cu, Hika ah hin ra u law, Bawipa nan Pathian bia kha thei tuah u, tiah a ti hna. Cun Joshua nih, Mah hihin Pathian nung cu nan lak i a um i amah nih pel lo tein nan hmai in Kanaan mi hna le Hit mi hna le Hiv mi hna le Periz mi hna le Girgash mi hna le Amor mi hna le Jebus mi hna cu a dawi hna lai ti kha hngal ko u. Zohhmanh u, vawleicung dihlak Bawipa i biakamnak kuang nih nannih hmaiah Jordan tiva a tan lai. Cun Bawipa, vawleicung dihlak i Bawipa a simi a kuang a putu tlangbawi hna keza nih Jordan ti a lamh tikah Jordan ti cu a cat lai i cunglei in a rongmi ti cu bu khat ah an dir lai, tiah a ti. Cucaah mi hmai i biakamnak kuang a putu tlangbawi hna he Jordan tiva tan awkah mi nih an thlam in an i thawh tikah le kuang a putu hna nih Jordan tiva kha an phak i kuang a putu tlangbawi hna ke cu ti chungah aa hnei tikah rawl ṭuan caan chung cu Jordan tiva hi a kuang a liam ko. Cunglei in a rongmi ti kha an dir i lamhlapi ah Zarethan ram pawng i a ummi khua Adam ah cun a bu in a dir i Arabah rili cite rili lei i a vang luangmi cu an cat dih. Cun Jeriko khua zawn cun mi nih cun an tan. Cun Israel mi vialte nih leiro cungin an tan lioah Jordan tiva chungah cun Bawipa biakamnak kuang a zawntu tlangbawi hna kha an phun ningpi in Jordan tiva cu an tan dih hlantiang leiro cungah cun an dir. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 18 a hme 21, a ngan 19 a hme pakhat tiang. A biatlangpi, ngaihthiamnak a ngei lomi. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun, Si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si. Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talen 10,000 a bat. Cu sal nih cun a leiba samnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cupa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cun a khuk aa bil i, Zaangfahnak tein ka ngang rih tuah, cham dih kaan zuam ko lai, tiah a nawl. A bawipa nih cun a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak battu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a orh in a dih i, Na ka batmi kha ka cham dih, tiah a ti. A sal hawi nih cun a khuk aa bil i, Ka ngang rih sawh, cham dih kaan zuam lai, tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chimh. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i, Sal ṭhalo, na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantukin pei na salhawi cungah na ngeih ve awk a si cu, tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlantiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khua i a ummi kan Pa nih nannih zong cu aan tuah ve hna lai, tiah a ti hna. Jesuh nih cun cu kong cu a chim dih tikah Galilee ram khan a chuak i Jordan tiva khattelei kam i a ummi Judea ram ah khan a kal. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal hlun hnulei tuanbia le sullam fianternak timi cauk chungin chanrelnak Baibal pakhatnak le pahnihnak cazual kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Baibal cauk ṭial caan. Chanrelnak cauk pakhatnak cazual cu BC 1000 in 960 kum ah an rak ṭial tiah ruahdamh a si. Chanrelnak cauk pahnihnak kha cu BC 586 le 432 ah an rak ṭial tiah ruahdamh a si. Baibal cauk ṭialtu. Chanrelnak Baibal cauk pakhatnak le pahnihnak cazual a ṭialtu kha hngalh a si lo. Cheukhat nih cazual pahnih a ṭialtu cu Ezra a si tiah an ti nain Damah thiamsang hna nih cun chanrelnak Baibal pakhatnak le pahnihnak cazual hna kha a min theih lomi pa nih a rak ṭial tiah chingchiahnak an tuah. Hi cauk ah Judah, Jew miphun ram le Israel siangpahrang hna i uknak kong a hmuhsak. A hramthawk ah Baibal cauk pakhat te lawng in a rak si nain atu bantuk uk hnih ah ṭhen in an rak khumh. Fimthiam cheukhat hna nih hi Damah tuanbia ukli ning tein pakhat te ah an rak ṭial i hmasabik siangpahrang an rak pek ri thawk in Jerusalem khuapi Babilon kuttang ah a rak tlak caan tiang a cangmi thil hna aa tel tiah an ruahdamh. Hebru holh in nihin ah a cangmi thil hna Nehemiah i a phiat a phiatmia tiin a tlangtar an bunh. A sullam cu Israel tuanbia dotkhat hnu dotkhat a cangmi thil hna kha a langhter. Greek holh ningin a tlang an tarnak ah hlan Baibal cauk hna ah an tangtakmi thil hna tiah sullam a ngei. Mifim thiam mithiang Jerom nih a thiangmi tuanbia a dihlak i a tawinak tiah a auh. Baibal cauk hnulei tuanbia. Adam caan thawkin ral thongtla an in caan tiang Israel tuanbia aa tel. Editor nih cun hlan tuanbia cauk hna in a konglam hna kha hrambunh in biachap ṭhannak a tuah. Amah nih cun Israel hna kong le Rom uknak kongkau ah a cangmi thil hna kha tlawmte lawngin a langhter. Cu aiawh in David nih cun zeitindah Bawipa inn nganpi sak dingin a rak timhtuahnak kong, Levi chung hna dal biakpumhnak ah ringawn hla hmannak hna kha papek in a langhter. Hi konglam hna cu ral thongtla an ing i Bawipa inn nganpi an sak ṭhannak le biakpumhnak konglam hna kha hnulei tuanbia sinak in hmuh khawh a si. Editor nih cun chaklei nakin thlanglei Judah ram kha papek in Judah rammi hna kha a dik a hmaanmi siangpahrang a rianhtu hna sinak in a hmuhsak. Baibal cauk i a hrampi hna. Hi cauk a khawmhmi editor caremhtu nih cun phungbia cauk hna le hlan profet hna cauk in konglam tampi kha a hman. Chanrelnak kuat hnih a ngan 16 a hme 11, chanrelnak kuat khat a ngan 29 a hme 29, chanrelnak kuat hnih a ngan 20 a hme 34, a ngan 32 a hme 32 ningin Siangpahrang Baibal hna in a cherhchanmi kha a langhter. Siangpahrang Baibal chungah hmuh lomi dikthliar konglam hna tu cu Samuel Baibal hna ah sullam a fiantermi cauk in a hmuhnak kong a langhter. Chanrelnak kuahnih a ngan 24 a hme 27. Editor caremhtu nih cun tlangbawi ngan he pehtlaimi phunglam upadi hna kha ṭha tein a theihnak kong kan hmuh. Phungbia cauk panga kha mi tampi nih an hngalh caan asilole Ezra a rak kir ṭhan i hnu deuh ah uktu siangpahrang hna kong cauk kha a remhpiakmi a si kho. A rauhhlan te caan ah mifim thiam hna ruahnak ningin caremtu cu a hmailei i a konglam hna kha a khomh i aa khat lomi hna kha a ti khawh chungin a hlawt i i ton sualnak a si dingin a tuah tiah an ruah cio. Biana ah Samuel kuatkhat a ngan 17 a hme 31 in 47 ningin David nih Goliath kha a thah. Asinain Samuel kuathnih a ngan 21 a hme 19 ningin Elshazan nih Goliath kha a thahnak kong kan hmuh. Chanrelnak kuatkhat a ngan 20 a hme panga ningin Elhanan nih Goliath unau Lapmi kha a thahnak kong a langhter. Mifim thiam hna va si ahcun chanrelnak chungah kan hmuhmi tuanbia hna chungah kum tam nawnpi tiang lungawṭawm in a rak um. Sihmanhsehlaw tuanbia a ṭialtu hna ah anmah ningcang muisam cio in a konglam kha sullam an fiantermi kha kan hmuh. Cu a si caah chanrelnak chungah caṭialtu va si ahcun amah caah hleicemi konglam hna kha pa pek in a langhtermi a si. Tuanbia ṭialnak cu a cangmi thil hna kha sullam fiantermi a si. A cangmi thil hna i a dikfiannak kha fiang tein chim khawh a si lo nain caṭialtu hna nih biapi ah chiahnak kha tu cu fiang tein kan hngalh khawh. Baibal cauk i biapi bik cawnpiaknak. Hi cauk a remhtu nih hin thlanglei Judah ram chungmi hna lawnglawng kha Pathian thimmi miphun bu an sinak le chaklei Samarian miphun bu hna tu cu Pathian thimmi an si lonak tiah thlanglei kha papek deuh in a langhter. Minung umtuning tuahṭuannak pakhat cio kip hnulei ah Pathian sinin laksawng asilole sual dantatnak a herhnak kong a hmuhsak. Judah ram siangpahrang hna va si ahcun Pathian cungah zumhtlak sinak nih hlawhtlinnak a hmuhter i cuti a si lo ahcun sunghnak an tong. Editor caremhtu nih cun siangpahrang bawi hna chungah aa telmi a konglam hna cungah amah i a donghnak he aa tlakmi siter dingah tlawmpal a remh kha kan hmuh. Pakhatnak, Samuel kuatkhat a ngan 24 a hme pakhat, a ngan pahra a hme 14 ning in David siangpahrang cu Pathian nih ṭhatlonak hna tuah dingah a forhfial tiah hmuhsakmi ai ah siangpahrang kuatkhat a ngan 20 a hme pakhat in pahnih ah Satan nih David kha a forhfial i Pathian nih dan a tatnak kong a hmuhsak. Pahnihnak, siangpahrang bawi hna kong ṭialmi Baibal chungah a ummi Manasseh bawi kong a ṭialnak ah kum 40 le kum nga rauh tiang a uk i ṭhatlonak hna a tuah timi konglam hna lawnglawng aa telmi siangpahrang kuathnih a ngan 21, a hme pakhat in 18, siangpahrang kuathnih chungah Manasseh cu Babilon ah hruainak a ing i cuka hmun ah a palhnak kha aa theih ṭhan i a lung aa thlen hnuah Jerusalem lei ah kir ṭhannak nawl a hmuhnak kong a langhter. Chanrelnak kuathnih a ngan 33 a hme pahra in 33. Pathumnak, Pathian hmaiah mithmai ṭha a hmumi Josiah siangpahrang thihnak kong he pehtlai in Faro siangpahrang Nero kut in a thi. Manasseh bawi nih a rak tuahmi ṭhatlonak hna i thil dang chuahnak kha Joshua bawi nih a innak kong a hmuhsak. Siangpahrang kuathnih a ngan 23 a hme 26 in 27. Chanrelnak Baibal ning in cun hi bantuk a sinak cu Joshua siangpahrang a sualnak ruang lawngah a sinak kong Pathian khuakhannak kha a ralchanh i Negah siangpahrang kha a kham ruangah a si tiah a hmuhsak. Chanrelnak kuathnih a ngan 35 a hme 20 in 27. Caremtu editor nih cun minung kongkau ah Pathian tel in a uknak kong a langhter. Judea ram chungmi hna nih cun ral hna i tuknak kha annih nih kham hau loin Pathian nih luhhnawh in a kham hnanak kong tiin a tlangpi hna kha kan hmuh. Chanrelnak kuahnih a ngan 33 a hme 15, a ngan 12 a hme 21, a ngan 20 a hme 17. lunglawmhnak in kan khat lai. Aw, a poi hringhran dawtnak um lomi a poi tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Aw kan nunnak hi a sung tu. Aw kan nunnak hi a sung tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Chungkhar dawtnak. Caan tawite nun Bawipa tel lo nun hi lungrethei le vansang au in kan um tawn. A caan ah hin cun mitthli he kan um, Bawipa hruai lo nun a har. Bawipa thlarau in kan sinah um law, lawmhnak in kan khat lai. Aw, a poi hringhran dawtnak um lomi a poi tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Aw kan nunnak hi a sung tu. Aw kan nunnak hi a sung tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Ai dawh bik lili par dawtnak. Atu caan cu pawngkam kong he pehtlaih in kan ngeihnak caan a si ta rih lai. A biatlangpi cu tikhal tlang hna an titnak, vawlei a deng bik, vawlei a nemnak hmun le a sang bikmi tlangthluan hna in tikhal hna cu khuacaan a linh caah an ti i an titnak ruangah ṭihnung ral a tammi meeting dat chuahternak lei ah hmai a hoih i tikhal hna tangah aa phummi nunnak ngei saram hna i ruhro hna an lak ṭhan i an thut an maan an rawhnak hna ruangah carbon dioxide chuahternak a karh chin te lai. Thil sining a chiatter chinmi konglam pakhat cu khuacaan thlennak sining kha a tlaihkhip piakmi a linhnak hmun in tupi hna an lohtlaunak ruangah a si. Carbon dioxide dat hna ruangah Thli a thurhnawmhnak a tam chin tikah rili tipi thuamthum ti chungah exit dat an tit i an lut ruangah rili chung i a ummi nunnak ngei saram hna le rili i ei awk rawl hna kha a khawnden hna. Hi thil sining ningin pehzulh in a caan ahcun hi kumzabu a dongh hlanah a fakmi khuacaan thlennak hna le kha hlan i kan rak ton bal lomi a nganmi kokek pawngkam rawhralnak le minung dihlak caah ṭihphan awk a simi a hnuzul thil sican ning hna he kan ton te hna lai. Vawleicung milu cheuli cheukhat cu rilikam hna he aa naihnak hmunkip ah an um i khualipi tampi hna cu tiva rilikam hna ah an um caah tipi thuamthum rili tihmai tlawmpal a rak kai ahcun cuka i minung hna caah ṭhalo ngai in ṭih a nung lai i a chiahru ngaimi sining can hna kha a chuahter te lai. Khuacaan aa thlennak cu vawleicung huap pehtlaimi harnak piahtana a si i pawngkam sining cang, zatlang nunphung, ṭhansonak sipuazi, ramkhel le vawlei chungchuak thilri ṭhenphawtnak tiah a kakip in khurden sunghnak a chuahter. Cucu nihin minung nih kan tonmi a ngan bik zuamcawhnak a si. A chia bik a hnuzul si ding hna kha a ra laimi kumzabu hna ah khin a ṭhangcho kami ram hna nih fakpi in an ton te laimi a si. Sifah harnak mi tampi hna cu khuacaan a linhnak dan a intuarmi hmun ah an um hna i an pawcawmnak rian cu a rawhral rih lomi kokek vawlei chungchuak thilri hna le kokek pawngkam hrambunhmi cinthlaknak, saṭil zuatnak, ngatlaihnak le tupi thingkung rianṭuannak hna ah hrambunh in an ṭuan an ei an um hna. Annih cu ṭhanchonak rian dangdang ṭuan awk an tim lo. Khuacaan aa thlennak le kokek ral a tlun lio caan hna ah rianṭuannak phundang ṭuan dingah tangka khonnak an ngei lo i an caah zatlang nunphung le bawmhchanhnak le nunnak humhimnak caah aamah khaannak hna cu tahnak pakhat tiang lawng an cohlan khawhmi a si. Tahchunhnak ah kan chim ahcun saram hna cu khuacaan a zual chinnak dinti a harnak hna ruangah an in khawh lo tikah tiṭha ramṭhatnak hmun ah an i ṭhial ko lai. Hi sican ning a peh cu misifak hna caah rianṭuan eidinnak kha a dawnkhan. Cu tikah misifak hna cu hmailei chan an fale caah aamah khannak um loin an chuahkehnak hmun kha kaltak in hmunthar le ramthar ah an chuahtak cio hna. Kokek pawngkam rawhnak ruangah sifah harnak dirhmun phanhnak hna in luat awkah hmunthar ramthar lei ah aa ṭhialmi a zammi hna milu cu thinphan awk taktak in an tam tuk hringhran. Cu bantuk mi hna kha vawleicung ramkip phu hna nih harnak tong miṭhialkam hna tiah an fehterpiak hna lo. Annih cu upadi ningin zei bantuk khamhnak le zohkhenhnak kha an ngei lo i an rak chuaktakmi hmun i an rak ṭuanmi rian hna zong kha kutlawng in an sungtak dih hna. Ngaihchiat awk ngai a simi cu kha bantuk harnak a tongmi hna cungah zawnruahnak langhter loin zeirel lonak kha kan hmuh. Hi bantuk sican ning kha vawleicung pumpi ah kan hmuh hna. Kannih kan unau kan farle hna nih an ton cuahmahmi harsatnak hna cungah zaangfah zawnruahnak langhter awk rian tlolhnak cu ramkip i a hram a simi nunnak aa khatmi minung nulepa hna caah ṭuanvo lakthiamnak lungthin kha minung nih an sunghnak tette kha a si. Hallelujah, Bawipa thangṭhat. Hallelujah, Bawipa thangṭhat. Miphun vialte nih thangṭhat. Hallelujah, Bawipa thangṭhat. Hallelujah, Bawipa thangṭhat. Holh phun kip in thangṭhat u. Vawlei mi. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.